Пастаноўка палатак, развядзенне вогнішча, гатоўка ежы ў палявых умовах. На першы погляд, гэта звычайны турыстычны паход. Аднак тэлевізіёншчыкі і радыйшчыкі Белтэлерадыёкампаніі пакінулі на 3 дні звыклыя прафесійныя абавязкі не для адпачынку. Пераканацца, што самае творчае і спартыўнае менавіта з іх вобласці, сюды, на Вілейскае вадасховішча, з'ехаліся 9 каманд з усёй краіны. Адразу некалькі прадстаўляе сталіцу. Я считаю, что это прекрасная возможность пообщаться с коллегами. Во-первых, перенять опыт. Как ни странно, здесь можно перенять опыт и чему-то научиться. Хотим, прежде всего, также хорошо выступить, потому что были времена, когда занимали там призовые места. Ну, конечно, может, не как выступают областные телерадиокомпании, потому что мы люди не творческие, а работаем юристами. Каб выбіцца ў лідары, удзельнікам трэба было прайсці чатыры выпрабаванні, тры творчых і адно спартыўнае. Па-першае, візітка. Тут кожная вобласць здзіўляла па-свойму. Прадстаўляць Брэсцкую вызвалась моцная палова каманды. Акцэнт зрабілі на гумар і музычнасць. Женя, Паша, Влад, Денис и Дима. Да вне эфира. А вось сапраўдныя спартыўныя баталіі разгарнуліся на вадзе. Галоўнай перашкодай стала пераменлівае надвор'е, аднак каманд гэта не спыніла. У каноэ па два прадстаўніка ад кожнай праходзілі водны квест. Сярод навінак гэтага года спецыяльная кінематаграфічная прэмія «Залатая шышка». Упершыню тэлерадыёкампаніі краіны прадстаўлялі на суд журы свае дзесяціхвілінныя фільмы. Инициатор был председатель Белтелерадиокомпании Геннадий Брониславович Давыдько. Он сказал так, что негоже компании, которая, по сути, занимается производством фильмов, да, не проводить такой конкурс. Поэтому, конечно же, мы его абсолютно в этом поддержали. И вы видели сами, что на выходе мы получили неимоверное удовольствие от просмотренных работ. Перамогу ў вячэрнім конкурсе брэсцкай камандзе прынесла гісторыя пра Джеймса Бонда на новы лад. З вялікім адрывам заслужаную ўзнагароду, першае месца, атрымала тэлерадыёкампанія «Брэст». Такі вынік у юбілейны год — радасць двайная, адзначае капітан каманды Павел Берасцень. Мы первые абсолютно везде и во всем, такого не было никогда до этого. Плюс, соответственно, это еще были зрительские симпатии, то есть признание коллег, которые до объявления результатов, до вручения дипломов, наград скандировали имя телерадиокомпании, имя команды, чуть ли не поименно каждого участника, и это было здорово. Я горжусь всей нашей командой, я горжусь коллективом нашей студии, потому что работали буквально все, и радио, и телевидение, и технические сотрудники. Мы уже получали первые места, завоевывали, но это было в общем зачете. А вот эта победа, это в каждом конкурсе первое место. Я искренне поздравляю всех.